Tsoom phooj ywg sawv daws na, ntses laim zaws xwb na. Teb chaws Naj Phuaj ces ntses laim coob tas zog li nej pom ntawm no na. Kiag ntawm cov qaum pob zeb ntiav ntiav ntawm no na, nws laim dawb vog tom no xwb. Laim dawb vog xwb na. Ntses khiav duaj dawb vog hauv xwb, ntses coob thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Laim dawb vog dawb vog xwb. Nyob rau teb chaws no ces thiaj tseem muaj ntses laim laim li no lawm xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau pob nram zos ces yeej tsis pom txog tus ntses luaj ob nti laim li na. Laim dawb vog li nej pom no xwb. Xav pom ntses laim ces tuaj teb chaws no lawm xwb, laim tib co loj loj thiab xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Tib co luaj peb nti mus rau ib xib xwb na, khiav yus nyob nraum no ntsia ces yeej pom cov ntses sib sib caum ho khiav yuav zaws hauv na tsoom phooj ywg sawv daws. Los mus rau pob nram no los yeej laim coob kawg kiag thiab na, tab sis deb deb ces xov tooj thaij tsis pom lawm. Tab sis nyob saum no ntsia ces yeej laim dawb vog xwb. Kiag ntawm qhov no ces laim coob tshaj plaws na. Dawb vog li nej pom no na. Peb tseem yuav pais rau pob pem ib pliag seb pem puas ho coob na. Qhov no los twb yog lawv tuaj tua heev heev ces twb tsis tshua muaj lawm thiaj laim tsawg li no thiab xwb na. Yog hais tias muaj kiag ib lub vas nyob qhov no khwb mas ntshe yuav mag coob heev li os. Dawb vog li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Yeej xav saib tas li xwb yeej tsis xav mus li na. Txhom nag hmo thiab, cov no yog cov nag hmo peb txhom na. Tab sis nyuam qhuav qha tag kis no xwb tsis tau qhuav heev. Ho cov tom no yog cov peb nyuam qhuav txhom los txog ntua pas tas ib pliag no. Muab phais tag ces muab coj los qha li no na. Pas tas ces kuv tsis khoom, kuv tas hauj lwm lawm ces kuv tsis tau thaij thaum tseem. Tsis kuj tua lawv tus loj tas zog li no xwb na. Qhov nyob qaum ces yeej tib co ntxim qab xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no rau pob tod na, cov sab tod yog nas thiab ob peb tug ntses nyob rau sab tod qhuav qhuav lawm. Ces ntses qhuav qhuav lawm ces zoo li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Ces ntses tib co pom mooj xwb na, tsis tshua, ntses no tsis tshua loj. No yog cov nas na, cov nas peb twb muab tshem ib co los rau qhov tias tab tom muab tshem ua si na. Qhuav thiab tsam peb lub xav ntxaij nws ntim tsis tag peb cov dab tsi ntses thiab no ces thiaj tau muab tshem na. Yog tias tsis tshem ces tsam qha tsis tag peb cov ntses na. Cov nas na, cov nas no tag kis no peb tua na. Cov hlwb no tsis tau qhuav heev. Cov no tus loj loj ntxim ntxim qab. Pab rau loj loj no ces peb ua lub tsev no zoo tas zog. Koj nas nceb na pob tho. Nag hmo ne, nag hmo twb tua nas nceb ne. Tab sis tau tsam lawv tsis tau nag hmo, lawv tsis muab tus nas nceb coj los ua na. Tib co nas hoob twm thiab nas txheeb ntxim qab xwb na. Tag kis sawv ntxov peb tseem yuav mus tua rau thiab na. Ces tshuav ib co ntawm no na, tab tom muab las ntses, tab tom muab pleev ntses li no yuav coj mus qha thiab na. Ntses me me ais luaj ob nti peb nti xwb, tsis muaj cov ntses loj kiag li na. Tab sis tib co ntses pom mooj li keem dub thiab keem ntsuab na, keem dub yog ntses, ntses tog khaub los ntses cov no tog qws yom. Cov no ces coj mus qha thiab. Cov dub dub no ntses tog qws. Tag kis tseem yuav mus txhom na, seb tag kis ho txhom lawm npaum cas ntxiv. Phooj ywg sawv daws, hmo no ces xyov puas pais, txhom ib hnub no sab sab tas zog li. Phooj ywg sawv daws na, peb cov ntses ces peb muab qha tag li no na, ib tsoom ntxaij dawb vog li no. Pab pes ncho dhau na. Los mus rau qhov no ces peb lub sawv ntxaij tsis txaus ces peb muab cov nas coj los tso rau sab saud na, thiab cov ntses qhuav ib nyuag qhov zog lawm ces muab tshooj rau sab saud. Puv nkaus li no na, peb cov ntses na, yuav luag ntim tsis tag na. Thaum peb tsis txhom ntau mas peb ncua peb lub sawv ntxaij no na. Peb ncua peb lub sawv ntxaij no tias ub tab tom puv los ces peb los lawm no xwb. Tias txhom ntau txog ntawd tsam tsis muaj chaw qha, ces ntes tsis lwj. Tag kis mam li mus txhom dua tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob qhov no ntses nroov puag tod ces yeej ib 3 mev na, qhov no tod thaj tsam 3 mev na. Kuj tsis tsawg thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov kwv tij nyob rau qhov twg los sab ub sab Nplog teb, nyob rau sab ub los sab twg, nqhis no los saib peb movie no los muaj sij hawm mam coj mus txhom na. Ob hnub tom ntej tag ntxiv ces ntshe yuav tsis tau noj lawm lauj. Tsaib ub peb tuaj ces ntses coob tas zog na, tab sis xyoo no kiag xwb twb sib kiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Ob xyoo tom ntej ntshe tsis muaj, ntshe tej me tub me nyuam yuav tsis tau noj lauj. Thaij no rau me tub me nyuam saib xwb na. Qha li no ib hmos tag kis yuav qhuav lauj ces muab tshem, mus nrhiav cov tshiab los qha na. Phooj ywg sawv daws na, hmo no cov yawg mus laij los cov yawg tua tshuaj ntsawj xwb los muaj suab li yog. Tua laib plaub tsib tug nas na, tsib tug nas txheeb thiab tus nploos na. Tus nploos thiab rau kom yawg me aiv has tawm txij toj no, pag ntsog ib nti saum toj. Txiv xa puas ntoo mas txawm lug. Yam tias kuv tsis hnov tawm, yam kuv tsis hnov tawm ncaj ces tawm toj no. Nqaij nploos ntev kawg tsis tau noj na. Noj mooj thiab noj nas txheeb thiab noj nas muab twm. Qaib los peb ua kua kaum qaib na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, muab tus nploos dob li no, tag kis ces peb yuav muab ua lam ntsw kob phem kiag na. Yog lub wb thov thov chaw mas koob, wb thov thov chaw na, thov chaw sab nrad, ua lub tsag no ces txom qe noog no na, tus ntoo pais rau lub qe hauv huam, qe hauv huam no ces peb thob ib lub chaw ntawd zaum, plaub lub qe hauv huam no muab coj los ci no na. Peb tag kis muab tus yij no coj los ci kom npua roj, nrog kua zig na. Tus yij no, cov lais na. Tus yij no rog tiag tiag, kheej lam. Tej laus ib txwm piv lus tias hauv siab yij cuag hauv siab yij ces npaum no ntag na. Thiab ib tug maum poj hauv huam na. Tus no maum poj hauv huam, ho cov qe hauv huam yog cov tom ntej tom no na. No muaj cov hauv kaum pij thiab yom. Tus tsaug kaum pij no no thiab. Tag kis muab saib xyuas. Tua tsis laib, tua ib tug loj tiag tiag, laib cov npua tsis raug.